Nisoenggipa knatimsoenggipa sakantikon changsatai da·alsalni gnigipa kobolona rimchaksoa. Dagen an·tamni bakoba an·ching aditaming koborangni gimin knaenba ma·sina skana gita man·gen. Na·simang koborangko namnikgenchim ong·ode salantion channel-ko bijik ka·enba pring an·tam. Ia channel-o na·gisani dingtang dingtang koborangko knasona gita man·gen. Da·al an·tamni skanggipa kobolni gimin niatgenchim ong·ode, batanggimin sal somoio saksa mande gari salna inenba ua manipulo-na re·anga, indaken ua skoni gita tik ong·jaenba ba putba mite rim·enba uako katjengjengeba hijengjenge roajok inemna kobolko knasona gita man·a. Uni gisemo social media-o ia mande ian dake dakenga inenba post ka·atenba sandi on·pachina inenba uiatani gisepon da·alo Nagalandni NGO dolrang ua mande saksako naljokna gita man·a. Uni gisepo na·simang chel·a roarangchi an·tangtangni oktangna dangdikeba cha·na gita re·genchim ong·oba na·simang pilakan simsakpachina. Indaken ia mande saksa manipulona gari sale cha·na gita re·angpachim, indaken da·alo rasonggri be·e uako put rim·enba adita salrangna okimu chakatenba buring bolgrimrango indaken hijengjengate dongaha aro uako adita neng·nikaniko on·aha. Uni gisepon NGO-rang iako naljokna gita man·a aro uako da·alo noktangona rimbapilatna gita man·jok inemna kobolko knasona gita man·enga. Na·simangna iano video-ni clips-ko mesokatenga. दो दिन सो गया ना, तो मौसम नहीं मिलेगा तो हम हो जाएगा। अरे, एक दिन आने से मौसम। देखो, ये हाथ है ना, पूरा काला काला हो गया, काला पूरा काला हो गया। Mai ong·gittikan ara? एक बार पूछो रे उसको, उसका गाँव का आदमी है ना। कैसे हो गया? गाँव का आदमी मेरे को बार बार में फोन करता है। तू बेचने के लिए आता है ना, बेचने के लिए ये इधर कर लेगा जो बोलते हैं गाँव का आदमी। कितना फोन है भाई, एक दिन में कम से कम 100 फोन आता है मेरे को। उसको पूछो, बात करता है ये। मैं सुबह से खाना ना खाएगा स्टेशन में जा रहा है, स्टेशन में जा रहा है, station police station में। फिर जंगल में दौड़ रहा है इसके लिए। बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ, देखो कितना अच्छा आदमी है। हाँ, तो अच्छा आदमी है, लेकिन क्या हो गया मालूम नहीं उसका दिमाग में। अभी सुबह में है ना, मैं हॉस्पिटल में गया ना, आपको नाम बोलेगा तो बोलता है, सब मैं अच्छे से बोलता है। अभी देखो कितना अच्छा है। सुबह सुबह उठ गया ना, ब्रश किया, नाश्ता किया, चाय पी लिया, सिगरेट भी पी लिया, सिगरेट खा लिया। कितना अच्छा आदमी। बोलो रे, क्या हो गया आपको? Mai ong·a nang·nara aganbona biaba sing·enga. Banoni ong·bara? वो भाई, वो आदमी। इधर आ जाओ। इसको भी आपका गाँव वाला है ना, इसको भी ज़्यादा Nangkoba bilongen mitelbea ne? Haida nang·ni kosakoba manderang phone-de ka·ahamo. वो है ना, इधर कैंप का इंचार्ज, उसको मालूम है पूरा। Hello, thank you. चोट लग गया ना? अच्छा, अच्छा। दे, फिर भी बहुत अच्छा लगा आप लोग को मिलके। हाँ, उसको अभी लेके जाइए, अच्छे से ट्रीटमेंट। हाँ, ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। रात भर ऐसा गाड़ी चालू किया, ऐसा ही देखता है उसको, रात भर। Acha, banoni nike dakbaha biara? Acha, ia banoni ong·a Mister rama tongsao apsan ong·amo, apsan tusia, tusimiting somoio nike ong·amo. Oe. Tusina nimna ang baksa re·baa, biaba tusina ang gario. Oe. Nore kimbol gimikko on·aha biaba. Biaba an·tangni kimbolko ra·baemingna. Oe. Biaba tusina ne ang apsan daode tusia, daman tusina gita kimbol pingna ne mitingon biaba an·tang aska garirangming petpetaiaha. Oe. Ini gimin agando. Tusiboha, an·chingde da·oba knalo re·na nangtaia, salgimik re·na nanga, tusina man·kuja, nimna anga agana haromo. Oe. De, oi, tusinok ne agante. Tusi man·jok. Anga ino walgimik tusina man·ja, biaba tusina man·ja. Saloba salgimik tusina man·taija. Sakgittam palakgipa donga re. Sugri palakchina aro. Ne aganjok, angna bia mesoka ino mande donga, mande donga, ne aganamo. Oe. Nibo ian. Daode mesokjokmo, daode mesokora nikja angade. Nikjaani giminsa angade. Maina ong·enga, da·alde mandera. Deta rama chel·achini re·bajok, gari sale apsan. Bia an·tangba sale re·bamo. De rama tongsa tusiani somoian dakgipa ong·ajoknamo. Aro biade angna skang ia garisa re·baa. Oe. Ia garisa re·basa, angare ja·man chakala skba. Oe. Ia garisa re·baa. Oh. Mane de, bede gari to salbaja. उसको गाँव का आदमी क्या बोलता है? बेचने के लिए कितना दूर लेकर आया, क्या बोलता है? क्यों छोड़ता रहा आदमी को? वही तो। वो भी आदमी है ना, उसको बीवी है, बच्चा है। कितना जंगल में ढूंढ के उस पूरा आदमी को मालूम है इधर। उसको मालूम है कि आपका इंचार्ज को। काम ही ना। चुन लिया ना? अभी देख लिया ना, मैं ऐसा है। तो बहुत ऊपर है। वो देखिए, हाँ। उधर चला गया, वो घर में चला गया। उसका घर में? हाँ, वो घर में चला गया। घर में, वो है ना, घर में कपड़ा खोल के, कपड़ा खोल के उधर सो गया। फिर वो है ना, उधर देखो। फिर इधर कहाँ कहाँ वो इधर, फिर इधर आया। अच्छा। वो इधर मिल गया। वो है ना, वो पहाड़ में मिल गया, वो पहाड़। वही पहाड़। वो आदमी, उसको पूछो, उसको पूछो। कम से कम अभी है ना, हम लोग पूरा कैंप का आदमी दोपहर में खाना खा लो इधर। अच्छा। हैंड ओवर का आपको हैंड ओवर करेगा। ये उसका नाम An·ching minggipin kobolona re·baskana, da·alo West Khasi Hills a·jani Aradonga biapo me·chik aro me·asa sakgni matchu matterangko cha·ona gita walni somoio re·baako songni nokni manderang rim·na gita man·a. Kobolo segatatani gitade a·sel obostara mija re·anggipa 14 tariko ong·aha, naken walni somoio uamang mijik gari bolsako ra·baenba, gari ning·arango aditan budurangko bang·e ra·baenba matchuko songoniko cha·ona gita napdrahachim, daken ua me·chik aro me·asa sakgniko da·alo songni nokni manderang nikenba rim·enba uamangko kae donaniko nikna gita man·enga. Uni gisepo pilakan simsakbachina maina da·oni chasongode dingtang dingtang dakgipa manderang, namgijagipa manderang an·chingni songo noko napdraenba walni somoio matchu matterangko cha·ona gita sruktime donggiparang bang·a. Uni gisepo an·tangtangni matchurangko pilakan simsakbachina. Indaken ia kobolni gimin niatgenchim ong·ode ia me·chik aro me·asa uamang sakgniko sing·genchim ong·oba uamang jiksesa ong·ja ba nomil panteba ong·ja. Indaken maidaken ia manderangara Khasi Hills-oniko matchu matterangko cha·ona gita sakgni re·baachim, uko sing·genchim ong·oba ua manderang name dake aganja. Indaken gariko banoba nikgijao banoba sorok a·samrango donesa, indake songona matchu matterangko cha·ona napa inemna kobolko knasona gita man·enga. Uni gisepo pilak ma·gipa pagiparanga na·simang an·tangtangni matchu matterangko ba jilakanirangko simsake donpachina, maina da·oni sal somoirang namja. Indaken me·chikrangba da·alo cha·oa dake daka ingiparango da·alo bak ra·aniko nikna gita man·enga. Indaken me·chik suri ba me·asa suri dakgiparang aditan an·ching songo nokona napenba uamang sruk matchu matterangko mona gita chance-ko ra·a. Uni gisepo walni somoio an·tangtangni matchu matterangko simsakenba donpachina. An·chingni koborangde iano matchota, da·al an·tamode na·simangna kale minggni mangmang koborangni gimin ra·baa, na·simang namnikgenchim ong·ode, salantion channel-ko busy ka·enba knangpachina. Indaken na·simangna da·alo jean Kamai iani app ong·achim, uani gimin na·simangna talbate aganatna gita bilongen kusi ong·beenga. Na·simang jemangan tangka paisarangko kamaina gita skengachim, na·simang ia video-ko bon·enba nienba name dake nikgenchim ong·ode, na·simang kamaipachina. Na·simangoni saoba tangka paisarangko kamaina skengnaba donga, inioba maming chol am·nikjaengnaba donga. Uni gimin na·simangna nambegipa app-ko ra·baa, je app-ni bimungan Tree app ong·a. Indaken na·simang iano aditan tangka paisarangko kamaina gita man·gen. Na·simang skanggipa changna iano phone number OTP gapatenba register ka·genchim ong·ode, na·simangna 2000-ko free on·gen. 2000-ko spin ka·e man·gipako na·simang ia app-o business ka·na gita man·gen, ba ka·jagenchim ong·oba na·simang ia app-oniko na·simangni bank account-ona withdraw ka·emna ra·na gita man·gen. Aro na·simang iano referral ka·eba kamaina gita man·gen, beben anga an·tangba da·alo iano share ka·mangmange ba ripetchikara referral ka·mangmange 19,000 tangkarangko indin noko donge man·angaha. Na·simangba indake kamaina gita man·gen. Aro iano lottery-ba donga, da·alo iPhone donga, Android phone donga, bike donga, ba tangka paisanaba na·simang lottery-ko ra·na gita man·gen. Ba ia lottery ra·giparang nagenchim ong·ode tangka paisa ong·genchim ong·ode na·simangni Google Pay-na cash on·gen. Indaken na·simangna iano jekon maiba nikengachim iPhone, bike nikachim ua nagenchim ong·ode na·simangni address gapatani ja·mano na·simangni nokonan deliver ka·emna on·gen. Bilongen namgipa app ong·a, na·simang jakkalna gita skenchim ong·ode link-ko description box-o man·jok, re·emna download ka·emna jakkalpachina.